Ишеттім мен кеше, бірау жырлы, шын біздіңше матур, милли кей. Башқа келауилар түрлі-түрлі, әллән инде зарлы, мұңлы кей. Үзіліп-үзіліп күне әйтеп бере, татар күңілі нелер сезгенін. Міскен болып тұрған 300 жылда, тәқдір бізні нешек езгенін. Көпме мехнәт шеккен біздің халық, көпме көз яшләре түгілген, милли хисләр білән ялқынланы, сызылып-сызылып шыға күңіліннен. Хайран болып, жырны тыңлап тұрдым, ташлап түген дүния ойларын, көз алдымда көрген түсті болдым, бұлғар ағидел ойларын. Түзелмадым, бардым жырлау шыға, дейдім, қарнаш, бұл кей, менде кей, жауабында милләттәшім мина, бұл кей, бұла дейді, әл бұл кей.